dagko siya kadipay ti malaglagip mo. No siyak man bilang tikas mo damagen sikat ina ar-ara paapen. No siyak dito'y awan pagdanagam kasarsaritat daytoy ladawam ket kada awag mo telepono sikat dingep daytoy barukong ko nagrigaten long distance ngayan itden na ti iliw ken panas naginat di oras ng labas kaput karayo adi may papas alawen agan anos tabiyag ko idayal mo dayta telepono rantayan ta isegang kensuno tasiksikalan inay ayat ko. Uray adayo ka dito'y arpad kasla asideg ka latakan ya taday tatimig mo no mangegat umanayen tumu aliw-liwa. Day diin tugot ko asa pata inikotan awan ti mulit na ti puso no gayam maulila at adamet iliw na kensega nagrigaten long distance ngayan itden na ti iliw ken panas naginat di oras ng labas kaput karayo adi may papas alawen agan anos tabiyag ko idayal mo dayta telepono rantayan ta isegang kensuno tasiksikalan inay ayat ko nagrigaten long distance ngayan itden na ti iliw ken panas naginat di oras ngang labas kaput karayo adi may papas alawen agan anos tabiyag ko idayal mo dayta telepono rantayan ta tisegang kensuno tasiksikalan